Moni nde akuti kwachitika nkhani yoopsa kwambiri kumulanje. Agogo ena ake mayi Modesta Bizweki azaka 76 akuti amangidwa chifukwa chonena kuti anavulaza chidzukulu chawo cha zaka 7 mnyamata wapezeka kuti wapita kuchipatala wakamwalirira kuchipatala. Akuti mwanayo anadya kanyenya amene agogo anagula nde amugwira mikono iwiriyo kumuyika pa moto mwana nkupsa mpaka nakumwalira. Nkhani zoopsatu zimenezi kwambiri chifukwa chonena kuti apopo tikungoona mapeto result ngati afikapo mpanga mwana nkhaza imeneyo nde kuti kumotcha kwake amotcha amukhazika manjawo pa moto kwa nthawi yayitali bwanji kuti mpaka na avulale kuvulala konena kuti kwamupweteka mkatikati mpaka nakumupha. Nde muganizenso kunena kuti nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku unali wotani mwana ameneyo. Ngati munthu afikapo mpanga nkhaza yoteroyo nde kuti nkhaza zomwe amakumana nazo tsiku ndi tsiku ndi zotani. Mwana wamasiye nde chimadabwisa kwambiri nchonena kuti pamene pakhoza kukhala kuti mwanayo ndi mwana wa mwana wawo kuti kumadabwa kuti kodi mwana wawoyo ankamukonda chifukwa ngati ankamukonda mwana wawo anamwalirayo ampangira nkhaza bwanji mwana wa mwana wawo. Ana amasiye amazunzika ndipo it's not fair. Palibe mwana amene amasankha kunena kuti makolo ake amwalire ndipo ndi moyo wa mazunzo ndi chizunzo kungokhala chokhacho choti opanda kuzunzidwa kungokhala ponena kuti makolo ako kulibe. Ndi chinthu choopsa, chinthu chowawa, mtsamiro onena kuti ungadalire palibe chifukwa palibe munthu amene angakukonde amene angakukondere kholo lako ndi makolo aja amwalira. Ukupita pa khomo pa munthu wina it doesn't matter kuti kandi gogo wako kandi ndani koma zimasiyana. Umakhala ndi chiyembekezo chonena kuti bola andisamale ndayambeso kukuzunza mpaka nazifikapo motcha mwana choncho ndi kungopempha kwa anthu ngati maneba pamene mukudziwa unena kuti pali ana amasiye kaya kwa aneba kwa madzi kuti uko kusungidwa ana amasiye tatiye tiziyang'anitsitsa tikhale diso tikhalenso chitetezo izikhala ntchito ya wina aliyense kumayang'ana kuti kodi uko kukuchitika zotani ngati njira yonena kuti ana aja atetezedwere chifukwa choti izi zimachitika kwambiri. Ana amavulazidwa amamanidwa chakudya amachitidwa nkhaza sizoona zimenezi anthu amangoyang'ana kumbali kumaona ndithu kuti apoto pakuchitidwa nkhaza amangoyang'ana kumbali. Mwina tiyeni tiphunzire kuti pakakhala choyipa choncho ngati sitingachitepo kanthu pena ndizovuta kuti palibe chomwe ungachite koma chilipo chomwe ungachite ukhoza kupita ukachita ripoti kaneneni kandi ku polisi kapena kuti anthu ayambe kuwayang'anitsitsa kuti kodi mupanga bwanji. Mwina wina akadzabwera nkudzafunsafunso kudzayang'anitsitsa mabungwe kaya polisi mwina zidzathandiza kupulumutsa moyo wa wina. Nkhani yomvetsa chisoni kwambiri mwana amene yawo semumtendere.